2019 eina 20 wui lungli khangachei khi meikharā sāngaifa khala? Ramli wa. Katamnao Long, katamnao einala Yaronglali matailāk eina. 2020 liva iramli, Wortam hili khangachei rāsāngai kha langmeikharda, ari arai saida khalei, nisa ban vangla mathālāk eina khuikare. Naongarā hi kachungkha nisa hina shimānhaire, ari arai seasonda. Chieina main sāda thāda ithumwui, thāda society na sāda khalei ot, kayākha awonli thā hi, nisa sāna phammeira da khui. Yare, ningshi, ningshi. Khi hāngmingai khala, nana tamsāngkha yarli zatsālala. Aja Christmas eina New Year ungzang hiwui ringkaphā eina kala zatvāda khalei 2020 hi Sinatheili khi khangachei leingasakngai khala? Ringphālāke, atam sāngwui thili, ramli ungzangda hikathā khamayon samkaphangwui vang. Matailāk eina 2020 li, Sinathei Yaronglali ina katom khangai chiva. Ithum khokkha sāda, manglā rinwui ponglila, Wortam rinwui ponglila khokkha sāda okthui kaji, okthui ngasakngaiye. Chili mataimeikharda, ramli kashok kazang ranu, ot kasā aya ranu, khokkha sāda okthui kaji hi ningchānge. Kala, Yaronglā khup akha sālaga ram hi tharlāk eina okthui kaji hāngsāngai. Ningshi. V Arthotso Zimik. Ajakum 2019 kala 2020 Christmas eina New Year ungzangda 2020 zingkum kathar rāzanghaira. Ara 2020 wui lung hili, Sinathei Yaronglā hibing hili khi advice sāngaida lei, kala kathāda ringvāng sāngai khala? 2020 samkaphangwui vang year saikorali, Happy New Year hāngngaiye. Happy New Year. 2020 na, ithumli mahai khamei, ringphā khamei, khuirāmiranu. Yaronglābingli hānglu sida, tarākhala mangaimane, July nangluka, nana ina sāda khalei otli, tiawui hāngkahai da phaningsangaimane. Sāna sāda khalei ningsanglāka, sālaga mangāvālāk kahaiya, ning kasāng kaji darkar sāi mangāvālāk kahaiya, zingkum akha sāngsangaiye. Ina sāda khalei iya teomei kazanmei kaji ning hili thangli, ot mangā mavāngasak khavai thāda khalei theikhuiye. Ina ramli pamlala, ayarli pamlala, nana sāda khalei ot chi ningsanglāk eina sāhairakha, khipānakha, khipālikha teokhamei hakkhamei maleimane kaji ningli ringsangaiye. Mameikharda, athei khamathei zingkum sāranu kaji hāngngai. Ningshi, nawui ot mangāla ringphāmeiranu. Okay. Ramphamung Longva. 2019 zingkum kānthuihaira, ara 2020 rāzanghaoda, ithumna Sinakeitheiwui yaron ngalābingli, kala katamnao tamda khalei ayarli, tamsāda khalei athumwui vang nana khi advice haimingai khala? Katamwui apongliva ithumna khi hāngmara, ithumnala mathāmeida tamkhui maningthuida, kha iwui hāngkhangaiva, ithumna ayarli lairik tamzatda, sāzatda leilaga, yarui ngashanli zatlaga, ngasotnao khangatei khangatāli ngasolaga, zat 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 pamlaga, ramli Christmas New Year ungkazang eina, o chutti khaung eina, ithumna khikhala khangachei mung sāmiakha chila aremanei. Ithumna tamkhuida khalei chi khikhala makannāthura. Chieina, tamzatda khalei, ayar ngaleili tamzatda, ot sāzatda, o ichichā ringda zatda khalei yaron ngalā ithum saikora hina ayarli leida khalei khamathā chi khuiunglaga ramli ithum chipa chi ungsāsei sāngaiye. Akhana, akha khani mang china sā china mashapmanei. Kha khamathā akha chi ungsāngaroklaga, chili shukhui tamkhuingaroklaga ram hi reikasang khuirāra kala yaron ngalā ithum malingmeira. Ningshi, nali, nawui katam kasāla, nawui kasā khavāla mahaimeiranu, zingkum mahaimeiranu. Cho, thank you.